халқым тыңдайды. Шайырдан шатақ сөз шықса, үлестен етеп көбісі бір-біріне ұндайды. Сөз өлшеуін білмеген шағалаша шулайды. Кәнігер зергер әтек ауы ғұрынсыз дүкен құрмайды. Кездік соқса кемсінбей, өткізіп сыңнан шыңдайды. Қалауатсыз қасыпа, орынсыз мәжіліс құрмайды. Намысты бала қанды көз, аң көрмей мойным құрмайды. Тал жібектей таза сөз, еш жеріңді жырмайды. Жағдайсыз сөздің мысалы, шеңгелше етек тұрмайды. Жақындатпа жаныңа, ниеті бұзық сұмрайды. Парасатсыз көп надан, қолыс қылған құрайды. Жолға маман болдым деп, бұл айтып сөзді қылғайды. Жазған сөзім қыдырды, орал менен торғайды. Қарезім жұртты хабарлы, шорахан төрткіл шынбайды. Киес үйлі қазақтың есіктен жері сөзімді. Аяқ асты қылмайды, бұл мәулетпен жүргенде. Жас деген жүрген ұлғайды. Бәрдағы көбілғал шілде түссе құрғайды. Үйреніп қалған ол соуса құста деп қалам тұмбайды. Жамбарда тілім жайтанда себесіз жөлмек сынбайды.